Wagi i d lislam, d wagi i ɣ-d-yewwi Rrasul صلى الله عليه وسلم. Yenna-d: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. قيل: يا رسول الله، وإن كان شيئا يسيرا؟ قال: وإن قضيبا من أراك. Yenna-k ma s-tawiḍ i gma-k ineslem, neɣ s-tawiḍ i yiɛebd nniḍen. Lislam ur k-iǧewwez ara ad takreḍ uday, ur k-iǧewwez ara ad takreḍ amasiḥi neɣ aneṣrani. Ɣas mačči d atmaten-ik di lislam, walakin d atmaten-nneɣ min Adam. Ur iǧǧuz ara fell-ak bac ad s-txedmeḍ ayen n diri. Ɣas mačči d lislam i yellan gar-aneɣ, walakin حقوق الإنسان llant gar-aneɣ. Rrasul صلى الله عليه وسلم, asmi yewweḍ ɣer Lmadina Lmunawwara, asmi i ihujer, yufa udayen dinna, walakin ur s-nnin ara ad tekcem ɣer lislam neɣ ad ken-fakeɣ, maca akka, yenna-yas-id: ddin, لكم دينكم ولي دين. Kunwi tesɛam ddin, nekk sɛiɣ ddin. Yenna-yas: walakin ur yi-ttadut ara, ur ken-ttaduɣ ara. Ur ttɛawanet ara aɛdaw fell-i, ur ttɛawaneɣ ara aɛdaw fell-awen. Yexdem lmuɛahada deg ugar-asen. Akka i ilaq ad tili gar ineslem akked win ur nelli ara d ineslem. Mačči d amaqal i yettmaqal lɛebd n diri, la, xdem-as lxir, xdem-as, ɛiwen-it. Ma yehlik, ruḥ zur-it-id akken i ixeddem Rrasul صلى الله عليه وسلم. Ḥaca ma ad yeggas ahat ad icehhed ɣef ufus-ik, ad icehhed لا إله إلا الله محمد رسول الله, trebḥeḍ tufiḍ. Rrasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: لأن يهدين الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Ma deg la icehhed yiwen ɣef ufus-ik, d aneṣrani neɣ d uday neɣ d wayeḍ, icehhed لا إله إلا الله محمد رسول الله ɣef ufus-ik, yenna-d xir n wanect i d-icerreq yiṭij, ḥaca ma deg la iɣiy. Akka, yenna-d Rrasul صلى الله عليه وسلم, yenna-d: win ara yakren gma-s ineslem, a s-yawi ama d tardast n wakal, ama d ayen yebɣu, ccahwat i d lxaṭer-is, d lmadda n ddunit yettfakan, mbeɛd yeggul imi lḥal yewwi-yas-t بغير حق, yenna-d ad iḥerrem fell-as Sidi Ṛebbi lǧennet, ad iruḥ ar ǧahennama. Akka ay atmaten, yeqqen leɛqel belli yegguni-yaɣ wannect-agi. Win ak-yinin belli libre i lliɣ ad xedmeɣ akken i yi-yeɛǧeb, yeskaddeb. Akka, maca akken telliḍ ass-a, ad tiliḍ azekka. Mkul yiwwas i iɛeddan deg-neɣ, cwiṭ i ineqsen deg-neɣ, u d lxedma i nexdem ar zdat ɣer Sidi Ṛebbi netteddu. Ur ilaq ara ad naweḍ wissen kan s yeqreb neɣ s yebɛed, ḥaca netta i yeẓran. Walakin heggi iman-ik ad tettuḥasbeḍ. Rrasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: من حاسب نفسه في الدنيا هون الله عليه حسابه يوم القيامة. Win iḥasben iman-is di ddunit, Sidi Ṛebbi ad yessifses fell-as lḥisab-ines يوم القيامة. Akkagi, idan ad iqqar win ara yawin kra بغير حق, ad s-teggalleḍ ad t-tawiḍ, yenna-d Sidi Ṛebbi lxaliq سبحانه وتعالى ad iḥerrem fell-as lǧennet, wa t-iger lǧahennama. Nnan-as: يا رسول الله, ma deg lḥaǧa ur nesɛi ara azal? Yenna-yas: وإن قضيبا من أراك. Ma deg d aqeccaḍ-nni, ssiwak-nni as-in-tessewwik, tewwiḍ-as-t i yiwen, yettqam-ak-d ɣlay. Lǧennet truḥ-ak i bab-is. سبحان الله. Akka ay atmaten, yeqqar-d Rrasul صلى الله عليه وسلم: من أخذ من طريق المسلمين شبرا، من أخذ من طريق المسلمين شبرا طوقه يوم القيامة من سبع أراضين. Ma tẓerẓeḍ deg ubrid i yettɛeddayen yinselmen, ad truḥeḍ, hḍer akka nxeddem merra, tamurt-nneɣ akk merra, lebla, ama inna-k ulac ttejra ur ihuzz waḍu. Kra n wanda ara tawḍeḍ merra akk, ad tafeḍ ad ttgeḥḥizen abrid. Kul win ara yettgeḥḥiz abrid, ad yebnu, ad yawi cwiṭ deg ubrid, ad t-iḥelli ar daxel, yeǧɛel d yiseɛ, d yiseɛ. Walakin, والله الذي لا إله غيره, ar kra n wanda ara tawiḍ ad tekkseḍ deg ubrid n yinselmen merra akk, ad tḥelliḍ ar daxel deg uxxam-ik, ar d ddiq i terniḍ ɣer daxel deg uxxam-ik. Ur k-yekfi, lukan anda k-yeɛǧeb txedmeḍ, lukan tesɛiḍ des kilomètres, des kilomètres, ar kečč d ddiq, alamma temmuteḍ ara tɛiceḍ daxel n ddiq. Akka, xaṭer kečč i tt-isdiqen ɣef yiman-ik, ur teǧǧiḍ ara Sidi Ṛebbi ad tt-yessewseɛ fell-ak. Yenna-k win ara yawin tardast deg ubrid i yettɛeddayen yinselmen, yenna-d ad tt-yawi, yenna-d ad yettɛebbi akal azekka يوم القيامة, lɣaci ad ttneɛɛimen di lǧennet, netta ad yettɛebbi akal. Annect-nni merra di sebɛa leqwaɛi, d netta ad iqqaz, ad yettɛebbi akal ɣef uɛrur-is, ɣef cwiṭ-nni n wakken. Akka, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.